Unit 48. I think it's awful. Conversation. Listen. Florence, what do you think of the new book by Mr. Dickens? I haven't read it, Miss Prim. What do you think of Edinburgh? I haven't been there, Miss Prim. What do you think of Mr. Dacre's new song? I haven't heard it, Miss Prim. Oh, dear, dear. Conversation. Listen. What do you think of the new book by Mr. Dickens? I like it very much, Miss Prim. I don't like it at all, Miss Prim. Very good, girls. Now, what do you think of Edinburgh? I think it's very nice, Miss Prim. I think it's awful. Good. What do you think of Mr. Dacre's new song? I like it very much. I think it's very nice. Very good, Florence. I don't like it at all. I think it's awful. Conversation. Listen. Florence, what do you think of Mr. Dickens' new book? I think it's very exciting and interesting. I like the way it begins. Yes, I agree. But things happen rather slowly. It takes too long to get into the story. And Mr. Wilde's new play? I like it very much. I think it's very funny. I don't like it at all. I think it's terrible. Now repeat. What do you think of it? I like the way it begins. I think it's very funny. I don't like it at all. I think it's terrible. Conversation. Listen. What do you think of Mr. Dacre's new song, Daisy Bell? I like it. It's a very happy song. Yes, that's true. But I don't like the singer very much. He doesn't sing, he shouts. And what do you think of Edinburgh? I think it's very beautiful. I like the castle. Yes, I agree. But it's a very grey city, and it rains a lot. Now repeat. What do you think of Mr. Dacre's new song? It's a happy song. Yes, that's true. But I don't like the singer very much. Yes, I agree. But I don't like the singer very much. Who wants to read? Unit 48. I think it's awful. Florence, what do you think of the new book by Mr. Dickens? I haven't read it with him. What do you think of Edinburgh? I haven't been there with him. What do you think of Mr. Dacre's new song? I haven't heard it with him. Oh, dear, dear. Who wants to read this? Okay. Florence, what do you think of the new book by Mr. Dickens? I haven't read it, Miss Prim. What do you think of Edinburgh? What do you think of I haven't been there, Miss Prim. What do you จริง think ๆ of จริงๆไม่ชื่อปิ๋มเธอปิ๋มจริงๆมันชื่อปิ๋ม song? เป็นเราเลย I haven't heard of it, Miss Prim. จะปิ๋มเหมือนพี่เขาเนี่ย ปิ๋ม เกีย จริงๆมันชื่อปิ๋ม เขาผู้หญิงก็ปิ๋ม ภาษาไทย
วอลเลนเธอคิดยังไงเกี่ยวกับหนังสือเล่มใหม่ที่แต่งโดยดุลคุณดิคินบ้างจ๊ะ ดิฉันยังไม่ได้อ่านเลยค่ะคุณพริม เธอคิดยังไงเกี่ยวกับเอดินเบิร์กเหรอจ๊ะ ดิฉันยังไม่ได้ไปที่นั่นเลยค่ะคุณพริม งั้นเธอคิดยังไงเกี่ยวกับบทเพลงอันใหม่ของคุณเคเคอร์ล่ะจ๊ะ ดิฉันยังไม่ได้ฟังอีกนั่นเลยค่ะคุณพริม โอ๊ยตายจริง คุณพริมไม่เคยทำอะไรสักอย่างบอกเลย เคยทำอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่ค่ะ Conversation. What do you think of the new book by Mr. Dickens? I like it very much with him. I don't like it at all Miss Prim Very good, girls. Now, what do you think of Edinburgh? I think it's very nice with him. I think it's awful Good. What do you think of Mr. Dacre's new song? I like it very much. I think it's very nice. Very good, Florence. I don't like it at all I think it's awful Again. ยังไม่มีคนขึ้น มีคนพิมพ์มาพิมพ์ What do you think of the new book by Mr. Dickens? I like it very much, Miss Pim. I don't like it at all, Miss Pim. Very good, girls. Now, what do you think of Edinburgh? I think it's very nice, Miss Pim. I think it's อะไรนะ a fool for อะไร อ่ะ เจ๊ทำอะไร เอาเนี่ยมันยากอ่ะ เจ๊ทำอะไรอะ Good. What do you think of Mr. Decker new song? It's very much. I like it very much. I think เอาอย่างเงี้ยร้องอย่างเงี้ยคำนี้นะ Very good, Florence. I don't like it at all. I think it แย่จริงๆหมดแล้วอ่ะ เธอคิดยังไงเกี่ยวกับหนังสือเล่มใหม่ที่แต่งโดยคุณดิคินบ้างจ๊ะ ชอบมาก เฮ้ย ไม่ใช่ อ่านเถอะ อีกคนนึง ดิฉันไม่ชอบมันเลยค่ะคุณพิม ดีมากจ้ะเด็กๆ ทีนี้จะคิดยังไงเกี่ยวกับเอดินเบิร์กเหรอจ๊ะ ฉันคิดว่ามันสวยมากเลย คุณพิมพ์ แต่ดิฉันคิดว่ามันดูน่ากลัวค่ะ ดีงั้นเธอคิดยังไงเกี่ยวกับบทเพลงอันใหม่ของคุณเดคเคอร์ ชอบมาก คิดว่ามันเพราะดี ดีมากจ้ะเอาเลย เฮ้ย แต่ดิฉันไม่ชอบมันเลยค่ะ แล้วก็คิดว่ามันแย่จริง รู้ว่าเราเป็นใครลองย้ายเหลือ What do you think of the new book by Mr. Dickens, Edinburgh? หนังสือเล่มหนังสือใหม่ที่แต่งโดย ใช่ปะ ๆเธอคิดยังไงเกี่ยวกับหนังสือเล่มใหม่ที่แต่งโดยคุณดิคิน เธอคิดยังไงเกี่ยวกับเอดินเบิร์กเหรอจ๊ะ เธอคิดยังไงเกี่ยวกับบทเพลงใหม่ของคุณเดคเคอร์ ทำไมเขาพูดคำเดียว เขาพูด2 คำไปแล้ว เราต่อให้3เลย What do you think of Mr. Dacre's new song? I haven't read it. ฉันยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ I haven't been there. ฉันยังไม่เคยไปที่นั่นเลย I haven't heard it. ฉันยังไม่ได้ฟังเลยค่ะ I've never read it. ดิฉันยังไม่เคยอ่านเลย I've never been there. ดิฉันยังไม่เคยไปที่นั่นเลย I've never heard it. ดิฉันยังไม่เคยได้ยินเลย Have you ever read Hamlet? คุณเคยอ่านเรื่องแฮมเล็ตไหม Have you ever been to Paris? คุณเคยไปปารีสหรือเปล่า Have you ever heard Beethoven's? คุณเคยได้ยินเพลงประสานเสียงไหม Have you ever named Nine Symphony? คุณเคย
คุณเคยหมายเลขเก้าของเบโธเฟนไหม มันคือ น่าจะคุณเคยฟัง Have you ever eaten Indian curry? คุณเคยทานแกงกะหรี่ของอินเดียไหม No, I've never. ไม่ค่ะ ฉันยังไม่เคย Yes, I have. เคย I ค่ะ read it in England. เคยค่ะดิฉันเคยอ่านมันในประเทศอังกฤษ I like it very much. ดิฉันชอบมันมาก I think it's very nice. ดิฉันคิดว่ามันสวยงามมาก I don't like it very much at all. ฉันไม่ชอบมันนักหรอกดิฉันไม่ชอบมันเลย I think it's awful. คิดว่ามันดูน่ากลัวโตเกียวฮอต Have you ever been to Japan? Yes I have I went there in จุดปี No Tokyo. ผมว่าไม่ไปแล้วจบเลย Have you ever been to Italy? No No I never been there No I never been there No I never been there I never been there จบ อะไรอยู่ที่ไหน Conversation. Florence, what do you think of Mr. Dickens' new book? I think it's really exciting and interesting I like the way it begins อีกคนใช่ไหม Yes I agree but things happen after slowly ไม่เห็น it takes too long to get into the story And Mr. Wilde's new play? I like it very much I think it's very funny I don't like it at all I think it's terrible ไม่อยาก Florence, what do you think of Mr. Dickens' new book? I think it's really exciting and interesting. I like the way it begins. Yes, I agree. But things happen later slowly. It takes too long to get into the story. And Mr. White, Why? okay. I like it very much. I think it's very funny. ไม่ฟอร์เรนเสียงแก่ขึ้น I don't like ป๊อปมิวสิก it at all. I think it's อะไรนะ terrible. Terrible. ลองนั่นคุณกำลังบ้วนปาก ภาษาไทย อยากอ่าน Francia อ้าวแย่งกันอีกแล้ววันนี้ เธอคิดยังไงว่าเกี่ยวกับหนังสือเล่มใหม่ของคุณดิกเคนชื่อว่า ฉันคิดว่ามันตื่นเต้นและน่าสนใจมากค่ะ ดิฉันชอบตอนเริ่มต้นของเรื่องค่ะ ถ้ามันเป็นผู้หญิงอะไรพอดี ด้วย มันเป็นออฟอีกคนแล้ว แต่มันค่อนข้างช้าไปสักหน่อย รู้สึกว่ามันกินเวลานานเหลือเกินกว่าเข้าเรื่องได้ แล้วบทละครอันใหม่ของคุณวายนะจ๊ะ ดิฉันคิดว่ามันดิฉันชอบมันมากเลยค่ะและคิดว่ามันตลกดี ไม่ชอบเลยไม่เอาไหน ของมีออฟเป็นไอดอลนี่หว่าเลยเนี่ย Words and phrases. I don't agree. I don't agree I agree, but มันจริงอยู่หรอกแต่ไม่ได้คือภาษาไทยหรอวะ เขาไม่อ่านภาษาไทยเหรอวะน่าอ่านตามเขาเฉย that's true, but จริงอยู่หรอกแต่ I agree, but things happen rather slowly. ดิฉันเห็นด้วยแต่การดำเนินเรื่องค่อนข้างช้าไปสักหน่อย Conversation. I like the way it begins.
I think it's very funny. ดิฉันชอบตอนเริ่มต้นของเรื่องดิฉันคิดว่ามันตลกดี Things happen rather slowly. การดำเนินเรื่องค่อนข้างช้าไปสักหน่อย It takes too long to get into the story. รู้สึกว่ากินเวลานานเหลือเกินกว่าจะเข้าเรื่องได้ Repeat. What do you think of it? ถ้าเป็นติ๊กต็อก I like the way it begins. อร่อยจังเลย I think it's very funny. อันที่อีกเป็นวันหนึ่ง I don't like it at all. I think it's terrible. ดูตั้งใจเรียนมาก ง่วงใช่ไหมง่วงจริงไหม คิดว่าง่วงอ่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังแต่งบทสนทนาของตัวเองใช่ไหมโอเค I don't like it at all I don't like it at all I don't like it at all So, I like Hamlet very much. I don't like it at all I think it's จะ very พอแล้ว good. อ่ะ It's awful พอกัน It's แล้ว an นะ interesting story. อะไรอืมฮะ The story is interesting but นี่เหรอ I think the story is interesting but Hamlet talk too much But I think the place is better. The play is better than the film. I think I prefer the film Oh I think I prefer the film more than the play It's more modern I don't like blackjack at all. I like it very much โอ้โหมันชอบการพนันนี่เองว่า I think it's the worst film I've ever seen. I think it's a masterpiece The beginning is terrible, so slow. I think the beginning is really And I think it's too modern. They say the story takes place in the 18th century. It looks like the 20th century to me. I think it feels exactly like 18th century England. I think the book is marvelous. So, this one. Conversation. What do you think of Mr. Dacre's new song, Daisy Bell? I like it. It's really happy song. ไม่เห็นเลยแต่ว่า Yes that meaning that's true but I don't like the singer very much he doesn't sing he short shout show อ๋อตะโกน And what do you think of Edinburgh? I think it's I really think it's very beautiful I like Castle. Yes I agree but it's a blue city and it rain a lot What do you think of Mr. Dicker new song Decibel I like it. It's really happy song.
Yes, that's true. But I don't like the singer very much. He doesn't sing. He shouts. And what do you think of Edinburgh? I think มันที่พูดอะไรเดือน ไม่ เอาอยู่ I think it's very beautiful I like the cousin อะไรนั่นแหละ Yes, I agree. But it's very gay city and it rains a lot. Very gay city. I agree. การทำเป็นคนอื่นพูดภาษาคนละ สไตล์ ภาษาไทยภาษาไทยเอาดิเริ่มดิเราจะเอาคำสุดท้าย ดิฉันชอบค่ะมันเป็นเพลงที่สนุกสนานมากค่ะฉันเห็นด้วยแล้วดูเป็นเมืองที่ทึบๆมีกลเลยไม่มีฝนตกมากเลยด้วยแต่จบแล้วอ่ะ แย่ แย่จัง จบเลยเจ๊แกอยากให้จบไม่มีการพูดที่การภาษาเขาเอง Words and phrases. What do you think of Edinburgh? เธอคิดยังไงเกี่ยวกับแอนเปิดหรอ I think it's very beautiful. ดิฉันคิดว่ามันเป็นเมืองที่สวยงามมาก I like the castle. ดิฉันชอบปราสาท Yes, I agree, but ค่ะดิฉันเห็นด้วยแต่ it's a very grey city. มันดูเป็นเมืองที่คึมตัวคึมเอาคึม It rains a lot. มีฝนตกมาก What do you think of this new record? เธอคิดยังไงเกี่ยวกับแผ่นซีดีออกใหม่แผ่นนี้ แผ่นเสียงไหม แผ่นเสียง I like it very much. ทำไมเราไม่มีซีดี ดิฉันชอบมันมาก I like the way it begins. ดิฉันชอบตอนเริ่มต้นเพลง Yes, I agree, but ค่ะดิฉันเห็นด้วยแต่ it's very noisy. มันหนวกหูจังเลยค่ะ I don't like the way she sings. ดิฉันไม่ชอบวิธีที่เธอร้องเพลง What do you think of the food? เธอคิดว่าอาหารเป็นอย่างไร I think it's very nice. ดิฉันคิดว่ามันอร่อยมาก I like the fruit. ดิฉันชอบพวกผลไม้ Yes, that's true, but ก็จริงอยู่หรอกค่ะแต่ it's very sweet. ไม่รู้สึกว่าจะออกหวานมากไปหน่อย There's too much sugar. ใส่น้ำตาลมากเกินไป Repeat. What do you think of Mr. Daker's new song? What do you think of the new song? It's a happy song. It's a great song. Yes, that's true, but I don't like the singer very much. I don't like the girl very much. Yes, I agree, but I don't like the singer very much. I don't like it very much. เพื่อเอาไปเล่นกับประเทศ ทุกคนอ่ะเห็นแล้วแรกก็พักนะตอนนี้ดีแล้ว Listen and like. เห็นได้กับรู้ความมั่นใจ เราคนนี้ออกใส่แต่ขับประเทศดีๆมาเลย Words and เครื่อง phrases. เป็นอย่างนี้ Awful. เกียรติจริง That's what Book. Dear. ซึ่งในแต่เรียก Oh dear, dear. โอ้ตายจริง To hear. ได้ยิน Heard. ได้ยินแล้ว Song. เพลง Century. สัตว์สมัย Eaten. เมื่อกี้ที่น้ำพูดว่าได้จริงแบบไหนนะ Get into. เมื่อกี้เลยนะอีแตม ถ้าเข้าไป ได้จริง It takes too long to. มันกินเวลานาน Get into the story. เหลือเกินกว่าจะเข้าเรื่องได้ Rather. ออกจาก That's true. จริงอยู่หรอ แย่ง Masterpiece. ทำไมเนี่ย ผลงานชิ้นเอก To take place. เกิดขึ้น City. เมือง Gray. คึมทึบ Happy. มีความสุข To shout. โกน Sweet. หวานมีความเป็น
ever เคย have you ever คุณเคยไหม Indian curry กินแกงกะหรี่ของอินเดีย novelist แต่งนวนิยาย popular เป็นที่นิยม symphony เพลงภาษาเขียน exciting ตื่นเต้น funny ตลก old city โบราณ to rebuild สร้างขึ้นใหม่ rebuild ได้สร้างขึ้นใหม่ to smell ได้กลิ่น it smells awful มันทรงกลิ่นเหม็นเหลือเกิน picture รูปภาพ to conduct ควบคุม to conduct an orchestra ควบคุมวงดนตรีออร์เคสตรา conductor ผู้ควบคุมวง orchestra วงดนตรี overcook สุดเกินไป recording การอัด sound เสียง well cooked สุดกำลังดี do you have question here terrible and awful difference of terrible and awful it's opposite word, right? What how can I explain this? How to explain the for example, if you use it as an expression like oh, so you can say it's awful, so it's similar to word very good, or you are amazed, or ดีใช่ไหม Opposite word into it very nice. Awful. similar word. No. I thought it's terrible. Sorry. Spanish. Awful to explain this one. The difference of terrible when if you don't, for example, I'll create an if you don't like things or what happened to you, so the event is the event is terrible, so it happens not good, so it's terrible. So มันคิดเหมือนกันว่ามันจะต่างกันที่เกิดกับเรากับสิ่งที่เรามองเห็น so here it happens not good, bad, this one distressingly bad, this distressingly bad, so it happens not good, so it's terrible. So awful, it's like you use it in a sentence when you don't like like it's ugly or ระดับความน่าเกลียดอะเอาคู่ก่อนแล้ว terrible อันสุดท้าย
ขั้นสุด or กับนี้แต่ต่าง you know the word horrible, so it's similar to word awful, so this one คือมันไม่ได้แย่มากขนาดเทอร์ริเบิล เทอร์โลคือขั้นสุด ก็เหมือนวอนอย่างนี้แหละวอนน้อยกว่านี้ก็เหมือนมาร์กอะไรนะมองมาร์กเลยไอ้นี่ว่า80% คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่เข้าใจเอาเส้นไม่เป็นไรปล่อยของมัน นั่นแหละฟูน้อยกว่าเทอร์ริเบิลจบ นี่คือขั้นสุดแล้ว ก็เหมือนมันก็คล้ายๆกับเหมือนของเรามีคำว่าเกลียดหลายคำ sometimes ไม่ชอบ I ไม่เอา when I create sentence I don't use awful because there are many words similar to awful the meaning, so we can use this one disgusting, dreadful. This is the common word, unpleasant, ugly, gruesome. So I don't use awful. มันใช้เหมือนใช้บรรยายลักษณะใช่ไหม I don't know all the words. You can use awful with traffic event Event. นะช่างเถอะ So the traffic is awful. What do you mean? Traffic event. So this is the antonyms. Sometimes I don't understand other words. Like this one, do you have question? We have symphony, right? Symphony, and this one symphony. So different spelling. ซิมโฟนี น่าจะอ่าน Do you have other question?วันนี้เขาเปิดตาได้คืนเดียวเป็นซ่อนตาดำ No. Oh. We. โอ้เดี๋ยวคำบูชาโอ้ยตายจริง ได้ยินอะไรเนี่ยเฮิร์ตได้ยินแล้วสองสี่โอ้เดี๋ยวโอ้ตายจริงโอ้ตายจริงชอบอ่ะ exciting ตื่นเต้น funny ตลก นี่มันข้ามอย่างเยอะ picture รูปภาพ That true จริงอยู่เหรอ อยู่ โอ้โหพี่น้ำเกียนมันก็ลื่นเลยอ่ะ อาจจะคล้ายผลงานชิ้นเอกเช็คเพลทเกิดขึ้น sweet หวาน ทำข้ามซิตี้ไปทำไม มันมี เจ ข้าง อบ น รู นี่ ปภาพ เอาออฟมันอ่านไป ซิ แล้ว ตี้เมืองเกรย์สีเทาแฮปปี้มีความสุขจนชัดออก
เช้าตะโกนคลิกเจอรูปภาพพูดมาอีกแล้ว โอ้เดี๋ยว Have you ever เคยไหม Indian curry Indian curry แกงกะหรี่อินเดียมันไม่เลื่อนขึ้นข้างบนแล้วมันอยู่ข้างบน บอกใคร แล้วเจ๊วุ่นวายอะไรเนี่ย ก็มองเห็น จบแล้วข้างบนอ่ะ โอ้ที่เมืองโบราณเก็บแบบ รีวิวถ้าเป็นแบบรีวิวได้แค่คุณที่มีให้กินดูเรื่องเอาส่งกินเจอรูปภาพอะไรวะเนี่ย ดูคอนดักควบคุมดูคอนดักอะไรเนี่ยแอนออเคสตราควบคุมวงออเคสตราคอนดักเตอร์ผู้ควบคุมวงออเคสตราวงดนตรีออเคสตราโอเวอร์คุกไม่ดีโคดดิ้ง Recording โคดดิ้งอ่านเลยอะไรนะการอัดซาวด์เสียงเวลคุกสุกกำลังดีโอเวอร์คุกไม่ แปลว่าทำเสร็จโอเวอร์คุกอ่ะทำเสร็จ Here, when you use awful, it depends on the sentence. Like this one, it smells awful. It means it smells disgusting. So it smells bad. วันนี้ซ่อนตาดำไอ้นี่ซ่อนไปทางลูกกระตา หันกลับมานี่คือกำลังฝันแล้วอะ We have overcooked, well cooked, and also undercooked. ฟิลดัง โอเวอร์คุกแปลว่าอยู่ด้านบนคุกถ้าอันเดอร์คุกไปอยู่ข้างใต้ จะเล่นใช่ไหมเนี่ยไม่เอาอินฟอนออฟคุกซะด้วยอ่ะ เนี่ย I think it's very interesting ถามแล้วให้ความเห็นเกี่ยวกับนั้น เอาเฮ้ย อ้าวไม่ใช่เหรอ มีใจเอาอะไรอ่ะ ใช่ก็ไม่ใช่ Interesting. A-T. รถ A-2. I like the way it begin. I think it's awful. It's true, but I agree. But I love the way they paint people. I don't like the way they paint people at all. จบ Yeah. Yeah. เย่โย We have sweet, sweet and also you already know the liquid comes out from our body. It's different spelling, not sweet, but it's sweat. You know, right? Sweat. เหงื่อ sweat เหงื่อเหงื่อรู้จักไหม We also have อยากรู้จักความขมดิเอาใบปอมา salt. มันมีอยู่แน่เลย นี่ไงเขารู้แน่ๆเลยว่าพี่ทำขมเค็มไว้อะ So อืม we always read it like in social media bitter person
So bitter person แปลว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นคำภาษาไทย hater hater คนนะ hate อ่ะ do you have other question? วันนี้น้องใส่เสื้อเป็นสีเดียวกับซับในของเจน